I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa chimbai kari u bus conductor ya u syiar koh 30 tyngka, hadien wa chong u ya ka bus sorkar ha Telangana. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi i jia wa sniaw danda, i jia wa sniaw phylla iwa da jia ha Telangana, heiwa u bus conductor da khate bai ticket u 30 tyngka na u syiar koh, hadien wa chong u ha ka state transport bus. Itæ i jia da jia i ha Karimnagar district, ha katu ka sngi Tuesday. Utæ u bus conductor u wa da tip pyrtuit kam u G Tirupathi, da chna ticket u ya utæ u syiar koh ha Sultanabad, hadien wa yoo u wa em uwi u passenger u wa da tip pyrtuit kam u Muhammad Ali, da mure u ya utæ u syiar koh hapoh thad. Utæ u wa khrong bai ticket, namo u bus conductor, da phah su u ya u Muhammad Ali 30 tyngka, hadien wa dep u wow ong wa waroh ki jait jingthaw wa em mynsiem leh, daw toh bai ticket ki ha ka state bus. Utæ u passenger da taiñ u ya itæ wa ong u bus conductor, tangwa dei wym yoh sa, da hap u wow su bai ticket wat ya utæ u syiar wa rah u leh. Kamwa man katæ, i dur hei yatoh wa ka ticket yong utæ u syiar, da viral ko ha ki rynsan social media. Wei ymtoh du i dur yong katæ ka ticket wa da viral, wat i video wa yania hapyrdi u Muhammad Ali wa u bus conductor, wa lada ye ne ym ye u kheiñ ya u syiar kam u passenger leh, da viral i ha social media. Neiliang u manager ka Telangana State Road Transport Corporation, da ong u wa hei jingsakhiat utæ u bus conductor da toh u phah hiar u ya utæ u passenger chirup wa u syiar u, neibhah ym chah ya ki mrad chapoh bus, katkam ki kyndon yong ka Telangana State Road Transport Corporation. Wei da ong choh choh u leh wa daw pynchitom ya utæ u bus conductor, neidaw wa khaler u hei wow check, wei wow tyngkhaiñ leh ya ki kyndon deiwa chna ticket ya utæ u syiar. Mynda poi hajan Godavarikhani, da em uwi u passenger wa rah chapoh bus da u syiar yapoh hapoh kriah. Kamtæ chirup wa u passenger da e ticket ya utæ u syiar leh kamjooh, neibhah kamwa da pynjooh, lada yah mrad ki passenger hapoh bus da e ticket wei da khrong bai bus i ki, da ong da utæ u bus conductor cha kiwa patai khubor. Katkam ki khubor wa da yoh, utæ u syiar da poi suk u ha Karimnagar.